Baibal Cathianghlim siarnak ka nei ding ih, Baibal Cathianghlim siar thluh hnuah thangṭhatnak hlamawi run saknak ding kan nei ding ih, bulletin kan nganmi siarnak kan nei ding. Isaiah bung 45 cang 22nak. Isaiah bung 45 cang 22nak. Ka lam ra hoi uhla rundam in um uh. Nannih leilung deng pawl ih a ummi pawl hmuahhmuah tla, ziangahtile keimah cu Pathian ka si ih a dang an um lo. Ka lam ra hoi uhla rundam in um uh. Ṭahhla bung 3, 40, cang 40 ihsin ka siar ding, 41. Kan lamzin pawl zawt suak uhsila, cekfel uhsi. Cule Jehovah hnenah kir sal uhsi. Van Pathian hnenah kan thinlung le kan kut thlir uhsi. Ka run siar hrih ding ih Luk, Thuthangṭha Luk bung 14, cang 15 ihsin 24 tiang sang hmang ka run siar ding. Cu Thuthangṭha Luk bung 14 cang 15 ihsin 24 tiang siarnak ka nei ding. Cuih thu cu amah cabuai hilpitu pawl lakih mi pakhat in a theih tikah Jesuh hnenah, "Pathian uknak sungih rawl eitu ding cu mi thluasuak a si," tiah a ti. Cule Jesuh in cupa hnenah, "Mi pakhat in zanriah ropi a timtuah ih mi tampi a rak sawm. Zanriah ei a cut tikah a sawm ciami pawl hnenah, 'Ra thlang uh, thil ziangkim tiar cia thluh a si zo,' tiih sim dingin a siahhlawh a hei thlah. Asinain an zatein lungkhat pu in puhmawh a ding tuah an thawh. A pakhatnak in a hnenah, 'Lo ka rak lei ih va feh ih ka va zoh a ṭul, i ngaithiam dingin ka lo dil a si,' tiah a ti. Cule a dang pakhat in, 'Cawcang hal nga ka rak lei ih cu pawl hniksak dingah ka feh ta ding, i ngaithiam dingah ka lo dil a si,' tiah a ti. A dang pakhat in, 'Nupi ka rak ṭhi ih curuangah ka ra thei lo ding,' tiah a ti. Cuih siahhlawh cu a kir ih cuih thil pawl cu bawipa hnenah a sim. Cutikah inntekpa cu a thin a heng ih a siahhlawh hnenah, 'Zamrang zetin khuasung ih kawtthler ah le inn lakzin pawl ah va feh awla mifarah pawl, taksa kim lo pawl, kebai pawl le mitcaw pawl cu hitawkah rak hruai hai uh,' tiah a fial. Cule cuih siahhlawh cun, 'Bawipa, na thupek vekin ka tuah ṭheh zo, asinain hmun lawng a um hrih lai,' tiah a ti. Cun a bawipa in a siahhlawh hnenah, 'Khualeng zinpi le lo zin pawl ah va feh awla ka inn a khah theinak dingah hramhram in mi ratter aw. Ziangahtile ka lo sim a si, ka rak sawm ciami pawl pakhat hman in ka zanriah an tep lo ding,' tiah a sim. Kan Baibal Cathiang siarmi kan zate hrangah Pathian malza in sawmsak hram seh. Thangṭhatnak hlamawi run saknak kan nei ta ding. Sual nei lo Tuufa, misual kan hrangah, sunlawinak a lim i, sual thim sungah in runsuak dingin kan hrangah an run thlah liam e. Cross par ah thi in zin in siansa, thlan khur ah phum in a vui a thosal, a thihnak ah thi in a thawh ni ah a thosal. Hrilluat kan si, kan hrang hmun rem dingin van ah kai sal i, a mawimi khuapi ah Jesuh tuarnak hi cohlang hram law. Thil na conak ding Cross par ah thi in zin in siansa, thlan khur ah phum in a vui a thosal, a thihnak ah thi in a thawh ni ah a thosal. Hrilluat kan si, kan hrang hmun rem dingin van ah kai sal i, a mawimi khuapi ah Jesuh tuarnak hi cohlang hram law. Thil na conak ding ah. Bawipa sunlawinak co hram seh. Kan thu i kan luh hlanah Pathian hmai lungawi thu simin caan kan hmang ta pei. Pa Pathian, kan lungawi zet tuini caan lam in hruai lawng si loin nangmah biakkhawmnak hmun biakbuk ah kan ra suak khawm lo lawng si loin na thu thawn thazaang lak tlangnak ding caan tuah kan hmang thlang ding i nangin kan zate in in bawm i na thu in sim i kan ṭulnak zawn cio ah nangin thu in sim dingah kan lo dil a si. Thlarau Thianghlim Pathian nang run cang pai hram aw. Kan tikcu caan hi nangin in telpi dingah Jesuh Khrih min lo sawm in thla kan cam si kan biak kan Pathian. Amen. Mai malte, vun ti ring deuh awla, kan au lo ka le thang pur pau ding. Cik la la thum te. Tuisun i thupi kan tar bangtuk tein, tuisun kan thupi ding cu Bawipa lam hoi uh si. Isaiah bung 45, cang 22 i kan siarmi kha Bawipa lam hoi uh si timi thupi thawn hitawkah ṭahhla khalah kan hmuhmi cu Bawipa lamah kir sal uh si a ti ruangah kir sal le hoi timi kha a thuhmun khat a si. Cumi kha a thupi kha ka run hmannak a si. Bawipa ih lamah kir sal uhsi timi kha, hoi sal uhsi timi kha caan kan hmang ke. Cumi in thazaang lak kan tum ding. I leilung tlun hi world record an ti i an zukmi te pawl kha ka vun zoh ve. Khristian hi zatek ah 32 kan si i, Khristian tu ahcun kan tam bik i, cule unau Muslim pawl kha 28 an si i, cule Hindu, cule Buddhist, cule khinah Judaism kha, Juda pawl kha 0.2 an si i, an mal bik i, cutin leilung tlun kan Khristian dinhmun kha a si i, cumi Khristian dinhmun tiah ka vun sim duhnak cu ziang ha si ti si le cu, leitlun ah kan tam bik cu bang ko tio. Kan tam bik cun bang i, 2006 hrawngah tla cun 73, 83% hrawng cu kan si. Zatek ah maw tam bik dinhmun kan si. Cule Muslim kha an rung ṭhang ciamco, biaknak lamah kan ti cun strong ciamco sal i, cu vekin a si i, sinain cumi sungah cun ziang ha i leitlun i Pathian thulam fim deuh pawl i kan siate pawl i thazaang an vun simmi, thazaang an lakmi ti si le cun a percentage zawng ihsin, a tek zawng ihsin cun, a number zawng ihsin cun leitlun ah kan tam bik men thei. Asinain vanram a thlen tum ngai ding i ziang maw an si ke ti hi an thinlung ah a buai zet. Cumi kha assignment an sungah an ruahnak ah ti a tam zet. I cubangtuk tein kannih tla mitu te tla siapa in a sim rero i kan member kha 1000 le ti kan si, 1030 le ti kan si. Cumi sungah te kan zate hin van kan kai ke maw, Khristian kan si thluh si kho tio, Khristian a ti aw hlir te kan si si kho. Cumi ah te van kan kai ke maw timi kha ruah ding tampi a um i, cumi sungah kan hitawk hmun ah hin i ziang ha a ṭul timi kha i kan hmu thiam dingah ka ruat i, i leilung tlun minung kan tam le a thil a tam zawng si sawn loin Bawipa lamah ziangtin a hoi i, Bawipa lamah ziangtin a ke a kar timi hi zumtu i a thupi bikmi cu si. Zumtu kan timi ah, Khristian kan timi ah hin kan lamzin zawhnak kha ziangvek dinhmun ah a si timi kha kan zohsak ding kha hmaisa bik ah ka duhmi cu si. I ziangtin ha i George Washington Carver an timi USA pa kan ti ke cu tio, Washington ziang lo kha si loin, US President hmaisa bik cu si loin, agriculture lam i, saipiuyi lam i scientist an timi, an rinsan zetmi in ziangtin ha a ti ti si le cu, himi hi ziangtin a thu a ṭongmi te ihsin khan thazaang mi an lak zet i, cumi i ka vun lak duh ve mi cu ziang ha a si ti si le, hlawhtlinnak timi le i kaihhngetmi timi hi ziangmi ah so a ṭhum awk ti si le, ziang ruangah so an hlawhtlin lo timi kha a tam sawn ti si le cu ti, daithlan ruangah a si ti. Cule phuahlam ruangah tla a si ti, phuahlam hawinak ruangah tla a si tiah a ti. I cucu tuihsun i kan lak dingmi bik i Luke i bung 14 a sim bangtuk tein ti aw, sawm i phuahlam hawl pawl kha, khami pawl kha tuihsun ah khan i kan zoh ke i, Bawipa lam hoi uhsi timi ah, ṭah hla ah kan dong khala, Jeremiah bung 11 sung ta kha kan zoh, 29 cang 11 sung ta kha kan zoh i, ziang ruangah so hi tlukin harsatnak an tuar? Israel mi pawl, Pathian mi le fate pawl a hrilmi an si ko nain, ziang ruangah so harsatnak an tuar ti si le cu Pathian thu an ngai thla lo ruangah a si. An ram sung khalah ziang maw zat kha biaknak dangdang pawl an hip khawm timi kha kan sim zo kha. Cumi vekin daithlannak ruangah pakhat a si i, cumi cun diktakte fehnak ding kha a pengter. Cumi pengter lawng si lo Pathian thinhengnak a thleng. Thinhengnak a thleng lawng si loin harsatnak an tuar bet. Sal, Syria sal ah, Babylon sal ah ti khan BC 605 ihsin 586 karlak hrawnghrang nasa takin Babylon pawl i an nuai ciamco i an lak i an biakinn tla Jerusalem temple pawl tla siat ṭhen a um i, cumi kan zoh tikah cun ziang ha si ti le cu, hitawk hmun ah Pathian a hrem menmen ti kha si lo. A hrem menmen kha si lo. Pathian in cuar hai si timi kha a duh bikmi si lo. Ziang ha a duh bikmi ti si le cu, a duh bikmi, a tumtah bikmi cu a hrem, a thinheng dan an thlun lo ruangah ti si loin, ka lamah hoi sal hai seh timi a duh bikmi cu si. Ka lamah ziangtin so an hoi sal sal theinak ding timi kha ti. Jeremiah tla ṭah hla tu tla hi tawk kan hmu i, bung 1nak sungah cun ziangtin ha a ti ti le, Israel ram pawl hmuahhmuah a ram thluh tu Pathian ti, bung 2nak ah Pathian tlinlingnak ruangah a ram thluh thunak le laktlak um nawn lomi lamzin i hlan lai i lamzin i a phur zetmi, lungtam zetmi tu cu a lungleng um zami amah te lawng a ummi vek i, ramcar vek ah a cang thluh zo timi pawl kha a run sim. Bung 3nak ah mi tute kan siarmi ah cumi a si nain Bawipa i duhdawtnak hi a cat cuang lo si, Bawipa i duhdawtnak a cem cuang lo si, an parah khalam ah ra hoi sal hai seh timi kha a tumtah bikmi cu si. Pathian in kan harsatnak kan ton ṭheu kan timi pawl hmuahhmuah in hngilh hrimhrim lo. Zumtu pawl a tam bik ah kan ton ṭheumi ah ziangmi ha a si ti si le cu Pathian in ziangtluk in rinsan ti zumtu parah hin in test a si pei maw timi hi nasa tak i ruah ding tampi a um ti kha tuisun ah hin thuhmai hruai te ah vun sim ta ka duh a si. Curuangah hmai amah lam i hoi ding, hoi kir sal ding kha Pathian i tumtah bikmi a si. A pakhatnak ah cun ziang ha a si ti si le cu, hi tawk hmanh ah i Bible sung khal i duh takmi a thlum bikmi cafang te a si lo, Bible cacang te an timi kha John bung 3 cang 16 maw? John bung 3 cang 16 sung ta kha kan hmuhmi kha ziang si ti le, Pathian in leilung a duhdawt zet ruang Fapa neihsun a pek. Cumi hlan te i Nicodemus pawl, Nicodemus thawn an biak awknak ah khan ziang a sim ti si le cu, Moses in nelrawn ah fung par a tar, rul a tar bangtuk in timi mipum siarnak sung ta kha hi tawk ah khan John in a vun lak i, sorry, Jesuh in a vun lak i Moses in nelrawn fung par tar, rul a tar bangtuk in mi Fapa tar a si ve ding timi pawl kha Jesuh in a simmi, cui a simmi pawl cu ziang ha a si ti si le cu, cu vekin hlanlai ah khan Israel mi pawl kha ramcar an feh i Kanaan an luh dingah khan, Kanaan an luh dingah khan nasa takin harsatnak an tuar. Ti dai, anmah duh vekin ka ti cu harsatnak an tuar ding cu, anmah duhdan vekin khan Pathian in lam a hruai lo si pei cu. Anmah duhdan, minung duhdan in maw, lam a hruai lo si pei. A phunzai, a phun ciar ciamco i Pathian par lawng si lo, Mosi par tiang khal an phun an zai. Mosi par tiang khal an phunzai tikah cun ziangtin a cang ti si le cu Pathian kha thinheng ngaingai. Pathian thinheng an par a thleng i ziang a thla, a rul a thla. Rul a thla i cumi rul in a cuk i a hrekkhat pawl tla an thi. Cule an sual an sir aw i, Moses, ziangtin so kan tuah ding, zaangfah tein Pathian hmai, nangmah hmai ah na thinhengnak ding kan lo tuah, zaangfah tein Pathian hnenah thla in camsak aw, tiah khan Moses hnenah an dil sal. Cule Moses in ziangtin ha a rak ti ti si le cu, Moses Pathian a biak i Pathian in Moses in a ziangtin ha a rak ti ti le cu, dar rul kha tuah awla, na tung ding i a zohtu pawl hmuahhmuah kha an dam ding a si, tiah a ti. A zohtu pawl hmuahhmuah an dam ding. Natnak a um i, cui natnak a ummi pawl kha dar rul lamah hoi kir sal ding kha, dar rul vun zoh ding kha Pathian in a tumtah i, cumi a zohtu pawl hmuahhmuah cu damnak an hmu a si. Pathian min sunglawi sin seh. Tuisun ah hin a dar rul khel kha damnak a si cuang lo. Ka sim duhmi cu, dar rul khel kha damnak si cuang lo. A ziangmi ha a damnak a si ti le, Pathian thu kha zoh uh ti kha si. A zohtu kha, a Pathian thu i a sim vekin a thu lungtu pawl a zohtu cu damnak an hmu ngei si. Pathian thu thluntu kha an dam. I, hi tawkah hin, Pathian thu lung lo tampi a hrekkhat tla an thi. Zuk tete an suai i, Bible cun sim lo i kei tla ka ruahnak ah cu um ko i maw? Zuk tete an suai, an lu te tla an merhsak ti, ci biak tiang te cu um pei maw ka thei lo i. Cumi ah khan dar rul zohnak te kha an lu tete an merhsak i, dam seh ti kha an duh lutuk, luklul tuktuk tla an um tinak a si. Cumi sungah ti, zoh duh lo i luklul tuk kha an um tinak a si. Cumi sungah hin, hi tawk hmanh ah hin ziangtin ha ka vun sawm awk duh ti si le cu. I Pathian lam hoi thei lo dingah rundam kan ṭul, Khristian kan si i, Khristian i feh dan in si le cu, Khristian cu Pathian thu kan thei ti kan zaten, kan nauhak ihsin, Sunday school ihsin Pathian thu in zirh, hoi a ṭul, rundam kan ṭul ti thei na kerker in, zianghman siar lotu pawl, tio, zianghman siar lotu pawl, lungruktu pawl cu thi ding si mai, thi rori ding. Ziangahtile, kan thei si, in zirh si, kan zum si, kanmah anmah kan zum. Asinain daithlang thotho pawl kha kan thi tengteng ding si mai. Kan daithlang a si le kan thi tengteng ding, rundamnak sungah. Curuangah hi tawk hmun ih in sawm duhmi cu ziang a si ti si lo, daithlan ding in siang lo si. Rundamnak tu hi tawk ah hin ziang ruangah ha Pathian le hawi kan ṭul timi a si le cu, ziang ruangah hawi kan ṭul ti si le cu, nang le kei hi limit nei kan si, minung, limit neimi minung, ramri neimi minung kan si. Kumkhua ih leitlun ah kan rei, kan dam lo ding. Kan nu le pawl, kan pa le pawl a dam reimi kum 100 an dam kan siar tawk ah ti aw. Cumi hmanh ah hriselnak le Pathian ih kilvennak ruangah 100 an dam. Cumi hmanh kha limit an nei thotho, leh hnuah in liamsan thotho ding kan nu kan pa pawl tla. Limit neimi kan si, cumi hnuah thih hnu nunnak a um ruangah Bawipa ih lam kan hawi kha a ṭul tuk ti cu kan pakhatnak ah a si. Ziangahtile nunnak thu lam a si. Baibal in Lamzin, Thufim bung 12 cang 14, nang cang 14, cang 14 bung hlei, bung, sorry, bung 12 cang 14 maw, bung 14 cang 12 sawn maw ka van hngilh. Lamzin dik tuk bang tuk in a um nain, asinain a netnak ah thihnak lamzin a um, tiah khan Thufim in a sim. Cumi ih in zirhmi cu minung in lamzin ṭha tuk tiah kan ruahnak, kan ruahmi, kan feh reromi pawl tla kha a netnak ah thihnak ah a rak cang deuhtu tla kha, a rak cangmi thil tla tampi a um ding. Curuangah ziangmi in ha kan zoh ding ti le Pathian thu in kan zoh dingmi cu si. Kan hawinak ding kha Pathian thu vekin a si maw timi kha hi tawk ah Pathian thu Baibal hlanlai vekin Baibal siar ding um lo ti vek um nawn lo ti. Kanmah Baibal kan ken thluh, kan nei thluh tikah cun himi in kan zoh ding i a thupi zet a si ti kha hi tawk hmun ah hin ka vun sawm awk duh. Ziang ruangah cumi tla ziang ruangah a si ti si le cu Rom bung 13 sungah cang 11, cang 12, cang 14nak ah cun ziang tin ha a sim ti si le cu tikcu caan a thlen dan hi thil umzia, kan tikcu caan umzia kha vun thlir hnik uhla a ti. Ka vun siar lo aw. Rom bung 13 cang 11, cang 12nak ah khan cang 14 tiang. Tulai thil umdan nan theih ruangah le ihthahnak ihsin ṭhangharh a cut zo ruangah cumi cu tuah uh, ziangahtile atu ahcun kan rak zumtir lai hnakin kan rundamnak cu a nai sinsin a si. Taksa rundamnak lam kha sim lo, thlarau nunnak rundamnak famkim tak ih rundam famkim kan si theinak ding kha sim. Zan hi a cem zik te thlang, khua a vang zik te zo, curuangah thim ih thil pawl cu hlon in tleu ih ralthuam cu hruk uh si. Zuhun nomcennak in le zuritnak in siseh, hursualnak in le fihnungza hursualnak tuah in siseh, tavaw le nahsuah aw in siseh, um loin sun ih um vekin a mawi zetin um uh si. Bawipa Jesuh Khrih ih thuam aw sawn, Bawipa Jesuh Khrih in thuam aw sawn uh si. Thuam aw uhla taksa cakhiarnak tuah dingah tum cia hlah uh, tiah a ti. Hi tawk hmun ah ziang ruangah Bawipa lamah kan hawi a ṭul ti si le cu kan tikcu caan in a duh nawn lo. Tikcu caan in a duh nawn lo timi ah ziangtin a sim ti si le cu ka caan a naih tikah cun, ka rak rat salnak caan a naih tikah cun cuvek cuvek a cang ding timi pawl kha kan mithmuh kan ton rori ah a cang zo. Tio. Cumi ih kan mithmuh kan ton rori kan kiang ngai tiah kanmah ram rori tla kan ti pei cu kan khua le kan ram hman suah ṭul, suahsan ṭul rori tiang kan um zo. Cumi cu pakhatnak tikcu caan nai. Asinain nangmah le kei kan nunnak te thaizing te tiam ngam aw kan um sawm tio. Thaizing ah ziang na cang ding ti na tiam ngam sawm. Thaizing ah ka tho ding ih cumi ka tuah tengteng ding ti a tengteng a tiam ngammi zong hman kan um ual lo. Cumi kan si ruangah kan nunnak hi thi thei le cem thei a si ruangah Bawipa ih lam kan hawi a cu timi kha tuihsun ah hi tawk hmun ah ka vun sawm awk duh a si. Hrekkhat ih siate pawl in an sermonnak ih an simmi ih tetti an khanmi cu ziang a si ti si le cu pakhat cun i sut ih a ti. Kei cu ka thih zik te le ka thi hrih lo ding, cu ruangah ka thih zik te si le cu keimah tein rundamnak ka hawl leh ding tiah i ti ih cuvek te ngah lo maw siapa tiin i sut a ti. A si ahcun thaizing ah rundamnak na co hrih lo, thaizing ah motor in lo daih bang ta sehla, nikhua thei lo in sizung ah lo fen thi cio le ziangtin so na tuah ding, na theihnak an te um nawn suam tiah a vun sut i, ai si ngai a ti. Cumi si na fim tuk ti. Ti minung kan cak lai fang ti ahcun ziangtin so maw caan nei vivo lai dingah kan rak ruat aw. Asinain tiar cia in um uh, ready cia in um uh in ti tikah cun nunnak khalah i nu le pa in an sim ṭheumi thazaang ka ngah zetmi cu ziang a ti ti le an kawknak ah an nau le pawl, an fa le pawl an kawknak ah khan ziangtin an ti a ti cun na sual tuk, na sual tuk, na sual tuk uh, ai ha an ti i ka thi men ne, ka thi men ne, thihnak lam cu rel ah thihnak na man hrih lo, na man hrih lo ti rori an vun timi kha thazaang ka ngah thei ngaingai si. Ziangmi pawl ah thih man ti si le nunnak a nei zotu pawl kha thih man mi an si. Nunnak a nei hrih lotu pawl kha cun thih man hi si hrih lo rengreng. Tio, ziangahtile tulai i kan buaipi zetmi, kan buaipi zetmi kan ti ke cu, kan buai zetmi, kan taksa lo le kan leitlun i langnak pawl kan ti ke, lennak pawl maw, asilole thil dangdang pawl ziangpi pawl kha, cumi pawl khan ziangahtile in run theitu a um maw ti le run thei lo. Tio, tlangval tete si le cu, ka thi zik zong tiah, ka tlangval lai fang tiah tiin, ka tleirawl lai fang tiah, ka duhduh ka vun nung ke cu vun ti bang ta. In mah duhduh asinain taksa lamah maw ti, body te maw, i zetin vun ret i six packs ti ve ti aw. Cule nunau pawl si le khan tulai a lar em em makeup tete pawl kanmah tein tla kan tuah thiam. Ci vek pawl ti vek pawl tla kha kan rak thupit ter sawn a si le cu ti aw. Kan six pack kha thlanmual ah zianghman san um nawn lo. Tio, in run thei nawn lo cu te, kan la tong tong mi pawl kha thlanmual ah kan kainak zianghman um nawn lo. Cumi hlan ah cun mawi thla kan mawi ko ding e, six pack thla kan duh le kan nei ko ding. Asinain a hmasa bik ah cun a poimawh bik mi cu Pathian thu ah um si, Pathian lamah hawi hmasa uh si ti kha tuisun ah ka sawm awk tuk ngaingai si. Kan caan hi a net lam a pan ngaingai zo ruangah. Kan mawinak pawl in, tinak pawl in khan zianghman in ti theimi a um lo, rundamnak in pek theimi a um lo ruangah tu kan cah lai fangte ah, cah lai fangte kan ti tikah cun ziang hnga ti le cu kan hna a theihnak a cak lai fangte, kan ruahnak a cak lai fangte, a accept duh lai fangte i thil hatin hmuh thei dingin a hawl thei lai fangte ah hin kan hawl i kan lak i Bawipa lam kan hawi a ṭul a si. Cumi lo ah cun maw, kan dam nawn lo hnu ti vek ah cun maw, kan thluak kan ṭha tein hna a ṭuan thei nawn lo, kan taksa kan ṭha tein hna a ṭuan thei nawn lo. Thinhengnak in kan sia le pawl in sim ṭheu kha a thi zik te i, cumi ah a thi zik te khalah rundamnak thu kan sim ro nain a sa tuk, a sa tuk ti i a simtu kan sia le pawl in simnak kan thei ro zo ka ti aw. Cu vek hi minung kan si. Kan theih lai fangte hi Korin khua pawl hnenah Paul in ca a kuat i kuat hi Korin sungah ziang ti tha si. Tui caan hi rundam caan cu a si ti. Tui caan hi ṭuan caan cu a si tiah a ti. Curuangah ziangmi ha tui caan ti cu na dam lai fangte caan, ka ṭuan thei lai fangte caan, ka thei thei lai fangte caan hi tui caan hi rundam caan cu a si. Pathian min sunglawi sin seh. Himi caan hi kan hloh bang kei ti a phang um lutuk. Kan hloh bang ding ti a phang um lutuk ruangah, curuangah a poi tukmi tui caan hi hloh bang hlah uh si tiah hin ka vun sawm awk duh a si. Ziangahtile sual man cu thihnak a si timi kha a zum lotu, a cohlang lotu pawl hrangah cun Pathian thinlingnak an par a thleng toto kha. Tio, John bung 3 cang 30 le cang 6nak ah a zumtu, Fapa a zumtu cu nunnak an nei, Fapa a zum lotu cu nunnak an nei lo i an parah Pathian thinhengnak, nasa tak thinlingnak a thleng sawn ding a si a ti kha. Cumi khan ṭong thiamtu, ziang lo, thusim thiam tuktu pawl in ziang ti hna an sim ti si le cu an Mirang tein tio. Sual man cu thihnak a si, sual man leiba cu thihnak a si timi kha discount a si hrih lo tiah an ti. Tu ni tiang kha discount a si hrih lo tiah an ti. Cucu kha lam hun ruat le cu thazaang ngah um zet cu si. Cumi ah cun kan zum lo a si le cu Khrih kan zum lo a si le cu tio. Cumi sual kan zum lonak sual kha cumi kan parah khan a ra thleng lai dingmi a si, dantatnak kan parah a thleng lai ding a si timi kha hitawk hmun ah hin ka vun sawm awk duh a si. A pahnihnak ah a si le zumtu pawl kan ning in te ziang ha kan ṭul. Zumtu pawl nunah mitu te kha cun rundamnak a co hrih lotu pawl in tui caan hi rundam caan te a si ruangah, tui caan hi cun rundam caan te le kan tuah thei lai caan te a si ruangah Pathian lamah kan pan lo li a ṭul timi kha si le. Pahnihnak ah cun zumtu pawl ziang ha kan ṭul ti si le cu Bawipa tlansantu pawl, Bawipa lam a hoi lotu pawl, Zianghman a siar lotu pawl, Khristian a ti aw menmen ih, rundamnak tla ka co zo pam ti ih a daithlangtu pawl kha Bawipa lam kan hoi ding hi a cu a si ti kha pahnihnak ka vun sawm awk duh. Ziangahtile, thotho in, ziangahtile, ṭuan caan kan nei nawn lo ding. Kan caan hi a tawi tuk ruangah ṭuan caan kan nei nawn lo ding. Cumi ih hitawk hmun ah hin ka vun sawm awk duhmi te cu ziang ha a si ti le cu a dangdang kha ka vun khat ding ih tuisun cu helicopter sermon ka feh ding ih dangdang in ka vun tlan ding ih, milian pa le Lazarus kha ti aw kan hmuhmi kha. Ziangtin a ti, milian pa kha hell ram ah a tla kan thei. Hell ram ah a tla ih Abraham ṭaang sung ihsin Lazarus kha malte forh khat te run forh seh a vun ti a siang lo, a tuahter siang lo. Asinain ziangtin ha an ti ti si le cu, mi hell ram ihsin missionary ṭuan tum ciamco tiu, ka unau pawl kha rundam an si theinak Lazarus kha vung tho sal sehla thu ka sim sehla an zum ding ti. Pathian ih a thlahmi prophet pawl a zum, an zum lo ahcun a thimi Lazarus kha tho sal khalah zianghman san um lo ding tiah kan a rak ti sal Pathian in. Hell ram ihsin a unau a vun ruat. A har tuk. Hell ram au aw kan ti kei cu ti. Bible hi hell ram au aw pakhat te kan neihmi kha cu si. Cumi a har tuk, cumi ruangah khan a tikcu caan te zumtu pawl, tu ih kan u kan nau kan ser thei laifang te, zum lotu pawl te kan ser thei laifang te, tu laifang te si. Hell ram ihsin kan thih hnuah cun ser theinak tu um nawn lo tinak si mai. Yo, a caan fangte tu hi a caan a si ruangah tikah pakhatnak ah ka vun sawm awk duh ih a pahnihnak ah cun ziang ha a si ti si le puhmawh ding hawl hlah uhsi. Kan puhmawh nih kan hawlnak in ziang in tuah ti le daithlannak ah in hruai. Daithlannak in hruai lawng si loin tuah dingmi, Pathian ih in duhsakmi tuah dingmi Khrih ah siamthar nan si timi kuat hnih Korin bung 5 cang 12nak sung ih Khrih siamthar kan simi thil ṭha tuah ding ih, thil ṭha tuah ding ih in sersiammi pawl, in siamthar kan simi pawl tla ṭha tein bungbel thianghlim man tlak thil le si thei dingin kan nun nung dingmi kha in nunter thei lo tu ah an cang. Ih mitute Luk ih kan siarmi kha hitawk hmun ah kan hmu. Ziangtin ha ti le, cuih thu cu amah cu, sorry, Jesuh in cupa hnenah cun mi pakhat in zanriah ropi a timtuah ih mi tampi a rak sawm. Zanriah ei a cut tikah cun a sawm ciami pawl hnenah ra thlang uh tiah thil ziangkim tiar cia thluh a si zo tiah sim ding a siahhlawh a hei thlah ih, asinain an zate in puhmawh ding, phuahlam ding an rak hawl. Pakhat in ziangtin a ti ti si le cu, lo ka rak lei ih ka feh ih ka va zoh ṭul, i ngaithiam dingin ka lo dil tiah a ti kha. Pathian in tu hi silai caan fangte a si tiah in sawm ding. Cumi ah rundamnak a nei hrih lotu pawl kha hitawk ka vun sawm duh sal thotho, ka vun challenge duh sal thotho. Khitawk ah ka thil, kan inn le kan thilri pawl ah a ṭul tuk sawm ti vekin leitlun ih kan nunnak kum 60, kum 70 te kan nunnak a nasa tuk ih kan ret sawn a si le cu maw? A tlai ding. A tlai ding. A pahnihnak pa in ziangtin a ti? A dang pakhat cun caw hal ka lei, ka rak lei, caw pawl hniksak dingah, hniksak dingah, hniksak ding ti cu va zohfel dingah si pei ti cu i, va zohfel dingah ka feh ta ding, i ngaithiam ding ka lo dil tiah a ti. Caw pawl lei dingah a rak lei, a sawm, an sawmmi tikcu caan a thlen tikah cun khatawk puai feh thei lo, mo puai feh thei lo kan ti ke, mo puai feh thei lo dingin thil dang a rak nei dei, a rak ṭul suahmi a rak nei dei. Cumi ṭul suahmi a nei dei i ruangah hin ziangha a co lo dei, Pathian thinheng a parah a thleng a si. A pathumnak pa in te ziangtin ha a ti ti le cu nupi ka rak nei a ti. Nupi ka rak nei, nupi pasal kan neih kha kan mo puai kan hmuhmi kha, nupi pasal kan neih ruangah inn lamah kan busy ding tinak a si lo. Kan nupi, kan pasal kha biakinn lamah, ziangah so nupi ka nei timi kha, ziang ruangah so himi pawl ah khan hitin thu ruah ding a um. Ziang so nupi ka nei tiah nupi tla hruai lo lo he lo, an pahnih in feh lo lo si, a ṭangkai tuk ding sisi tiah an ti. Dik ngaingai. Tio. Cumi ah ziangmi ah kan hmuh thei ti lei tawkah phuahlam ding hawl lawlaw a si. Cui phuahlam ding cun an co dingmi le an hlawknak ding pawl maw sangka kha a kharsak tinak si. Tuihsun ah ziangmi ha a ṭha ti kan theihmi, zumtu pawl in kan theihmi ti si le cu Bible siar ta kan ṭul timi hi a ṭha tiah kan thei. Cui a ṭha, kan nunnak ah a ṭha ti theihnak cingin Bible kan siar lo. Bible siar timi hi hell ram tlaknak cu si lo ve, rundam na si ahcun, tio, ca siar thiam lo khal in ca an siar lo ahcun, yang ka ding, rundam an si ahcun ca an siar thiam lo khalah rundam an si thotho ding, van an kai thotho. Sinain ca siar thiam pawl, Bible zoh thiam pawl, siar i pakhat pakhat in a siar thiam pawl in thil ṭha ti kan thei si, ziang ruangah so kan tuah lo, puhmawh ding kan hawl si lo suam tio. Thil dang suanlam ding dang kan hawl ding si lo suam. Siar lonak ziang ruangah so ka siar lo timi pawl kha kan hawl. Asinain a dang ah pawl lio khan a cumi tuah man lo pang ti kan thinlung in Pathian a hoih lo zia kha ka vun sim lang duhnak cu si. Nikhat ah nazi 24 kan nei. Nikhat ah nazi 24 kan nei. Minit 10 te Pathian hmai a kun ta ding ti ziangah so kan har em em, kan harsat em em tio. Mah ten bulpak a ka ti, a group in si lo maw? A group in cu kan ti thei. Minung pakhat a hoha i, teimak cak i a hoha si cu a tuah thei ko ve. Asinain bulpak tein, mah te private tein, Pathian in nikhat ah 24, nazi 24 in pek in minit 10 te nan caan kan pe thei lo maw? Nazi 1 cu sim lo tio. Minit 10 te tal na biakmi a lo rundamtu Pathian caan kan pe thei lo sawm. Amah thawn pawlkom aw dingin caan kan pe thei lo sawm. Cumi caan kan pek thei lo mi ziang mi ha kan ti le, puahlam ding kan hawl tawn tam. Puhmawh ding kan hawl thotho. A cumi ti ruangah, khami ti ruangah kan ti rero. Bawipa in man ding cu hla tuk tio, wei la wei si ko. Cumi hi kan si. Cu ruangah hin, cu pawl cu thil ṭha ti kan theih thluh ko nain, thil ṭha kan ti kan theih ko nain, ziang ruang kan tuah lo. Daithlannak kan si. Kan daithlang vivo. Puhmawh ding hawlmi cun kan daithlang vivo. Phuahlam ding kan hawlmi in kan dai in tlangter vivo. Cumi cun ziang ha a paih lo ti le khawm tlang kan paih nawn lo. Thil dang tuahmi, kanmah i kan tuah thei dingmi cin ti pawl tla kha kan tuah nawn lo. Cumi pawl cu ziang ha a si ti si le cu puhmawh ding hawl kha, khalam ahcun himi pawl hi Pathian thinhengnak a thlentertu pakhat tla a si i, cucu kan pu Abraham le, sorry, Abraham lam lam cu, kan pu Adam le Evi i an ṭongkam te kha. Pakhatnak ahcun ziang ha ti le puhmawh ding kan hawlmi kha ziangtertu ha a si ti si le cu in tlaksiattertu a si. In tlaksiattertu a si, Bawipa lam in hoihter lotu khal a si. Genesis bung 3 cang 11nak te ah khan ka vun siar duak dingin. Cule anih in, "Zo in so taklawng na si ti a lo sim? Na ei lo pei ti thu ka lo pekmi thingkung i ta kha na ei maw si?" tiah a ti Pathian in. Cutikah mipa in, "Keimah nupi ding i i pekmi nunau nu cu, nunau nu cu i thingkung rah i pek i ka rak ei a si," tiah a ti. Pathian a mawhpuh daih tio. Pathian a mawhthluk daih cu. Kha, mawhthluknak hi kan pu ta a si, kan pi ta a si, kan mawh lo tiah cun an ti. Hitawk ah hin Adam in khal a khon, "I pekmi nupi in," tiah a ti daih cu le. Cule nunau nu hnenah ziang ti hna a ti le. Cun Pathian in a nunau hnenah, "Ziang si maw na rak tuah?" tiah a ti. Nunau in, "Rul in i puhmi ka rak ei a si," tiah a ti kha. Midang pu a mawhthluk lala tio, a puhmawh lala, puhmawh ding hawl lala. "Aw, a si kan sual i, khuitawk ah so nan rel?" tiah khan Khrih kha, Pathian kha anmah thawn pawlkomnak rak kal, "Aw, kan sual a si," ti kha vuan kha nawn loin, ti awk loin mawhpuhnak an hawl, an hawl timi kha kan pu le kan pi i mizia hrimhrim cu rak si cu si. Cumi kha kan hawlnak cun ziangmi ha a suahter ti le Pathian kan neihnak ding kha a hla sinsinter si. Pathian kan neihnak ding kha a hla sinsin. Amah in neihter dingmi kha a hla sinsin. Curuangah pakhat te an simmi te tawk ah hin kan David siangpahrang lar zet i kan theihmi kha hitawk ah Bible in ziang ah a ti le a hmin a cawisang a si. Pathian in David kha a hmin a cawisang. Ziang ruangah a ti si le cu tawk hmanh ah hin a hmin a cawisannak kha Dungthluntu bung 13 cang 22nak ah cun ziang kan hmu ti si le cu. Cang 22nak ah Pathian in Saul a ṭhawn hlo hnuah David kha an siangpahrang ah a tung ding. Cuih pai thu cu Pathian in hitiin a theihter fawn. Jesse fapa David ka thinlung vek pu in ka thinlung vek pumi ka hmu zo. Anih cu tuahter ka duhmi zaten a kimter ding, tiin a ti. A Bawipa ih tawk hmanah Pathian in David min a run cawisang. A 23nak ah a tiamkam vekin Pathian in Israel mi pawl hrangah David cithlah ihsin rundamtu Jesuh a suahter, a ti. A tiamkam vekin David cithlah ihsin rundamtu Jesuh a suahter, tiah kan hmu. Hitawk ah kan hmuhmi ziang ha a si tile David nun hi malte a deitebiknak kan vun zoh ta ding i, David nun hitawk nun kan hmuhmi cu ziang a si ti sile cu, amah mi hi mi that lamah lo kan mi tam tak, mi thawng thawng that that mi si cu Pathian in ka temple sak ding khalah ka lo siang lo nang cu mi thisen suah tam tuk aw ti Pathian kham mi a si. Cun ziang mi a si le bet lai ti le cu mawi lo zet mi ti aw, Bathsheba kha a rak ihpi cu te, mi nupi a i sualpit mi si. Asinain Pathian in ka lungpu ve, keimah lungpu ve pu ka hmu zo tiah a ti, a cawisang. Cu lawng man si loin a dangdang Bible ah kan hmuhmi cu ziang ha a si ti le Isaiah pawl ah tla, tu Isaiah bung 9, cang 6 kan siar i a lal, ziang so Jesuh suahnak thu kan vun siar ti, cang 7nak ah vun siar lo ko la. A lalram cu David tokham cu kumkhuan kumkhuan a hmun ding a vun ti dei. David min a cawi zia maw? Lalram tiang kha ziang ruangah cu Pathian in cutluk in David i ka lungput tla a tinak ti si le cu a pakhatnak cu puhmawh ding a hual lo rengreng. Bathsheba a vun sualpi dah tla Nathan prophet a feh i ziangtin ha a ti ti le cu, kha hitawk ah mikhual an um i a mikhual rawl do dingin, mikhual rawl do dingin anih tuu 100 neimi a si. Asinain a khua le ram ah tuu pakhat te lawng a neimi numei nu ta tuu kha a va long i a thah a sak cu te mikhual do dingah a ti. Cu vek minung cu dantat ding a si, zo si a vun ti i prophet Nathan in, "Nangmah so ko na si, Bawipa," tiah a ti. "Nangmah na si," ti. A ti. Pathian hmaiah a kun i cumi cu kan hmuhmi cu ziang a si ti le Salm 51 sung ta kan hmu kha tio. Pathian hnen i a lung a thlet salnak Salm kha, David i Salm kha kan hmuh kha. Hitawk hmanah ka vun siar ta ding. Pathum palinak tete ka vun siar ta ding. Salm 51. Pathumnak ah, ziangahtile ka dan pahbalnak pawl ka thei i ka sualnak cu ka hmaika ah a um ringring. Na parah nangmah par lawngah ka rak sual i ka mithmuh ah hi thil ṭha lo hi ka rak tuah, na mithmuh ah hi thil ṭha lo hi ka rak tuah a si. Cutin na ṭong tikah thiam na co, na ṭong tikah thiam na co ding i thu na ṭhen tikah soihnawm kai lo na si ding. Ngaihnik, kei cu mawhsualnak thawn hrinsuah ka si i sual thawn ka nu in i pai timi a run simmi Pathian hnenah a sualnak a hmuh aw i, "Aw Bawipa, kei cu misual ka si," a ti. Cang 10nak ah khan, 10nak ah khan, "Maw Pathian, keimah ah a thiangmi thinlung sersiam aw, i ser thar sal aw. Cule ka sungah a hngetmi thinlung ti thar sal aw," tiah David siangpahrang pa kha a au, Pathian hmaiah a au si. A sual a ti le, cumi ruangah, khami ruangah puhmawh ding a hawl lo rengreng. A pakhatnak ah Bawipa a zoh sal i ral a do ding khalah David a nun kan vun zoh le tio. Bawipa a ron ringring, a ron ringring. Curuangah a si David hmin hi sankhuk in Pathian in a hmin a cawisannak. David lal tokham ti tiang rori in Pathian a hmin a putter. A hmin a cawisannak tla amah hitawk hmanah hin puhmawh ding pakhat hmanh a hawl lo ruangah a si. Kannih hitawk hmanah puhmawh ding tam zet kan hawl ṭheu. Cule netabiknak ah, a netabik in netabiknak ah ziang ha a si ti le cu mangbang vansang in a umtu pawl, kannih mangbang vansang a umtu pawl tla ziangtin kan tuah ding ti si, Bawipa lam kan hoi sal ding. Tio, mangbang vansang minung kan ruahnak a bang awk lo, midang cu mangbang vansang kha le Bawipa a pan thei lo li mi kan asinain mangbang vansang sual tuk ti lo kan mah ten thum ten a tuar tuar e zo kan i ti thei lo ding timi pawl tio. Sual tuk kha lo kan ka sual ve hi Pathian in ngaidam thei lo ding ti ve ki a ruahnak a ruahtu pawl tla an um. Cumi pawl hin kan mangbangnak hi Bawipa lamah ngam huai zet in hoi uh si ti kha tuisun ah ka vun sawm awk ka duh a si. Cule mangbangnak le vansannak kan tonmi hi thil dang ah si sawn lo i Bawipa hmai ah kan thum ding timi hi ka vun sawm awk duh a si. Ziangmi ah so kan mangbangnak a um? Tuihsun ah mangbangnak kan nei maw, sungkua buainak kan nei maw, fala tlangval thu ah tla siseh buainak kan nei maw, asilole khan kan tlawngkainak thu ah te buainak kan nei maw, kan cazirnak thu ah te buainak kan nei maw, ziangvek kan nei kha sile Bawipa ih lam hoi uh si. Hitawk hmanah Jehoshaphat ih siangpahrang ih thute hitawk hmanah ih Chronicle Sansiarnak cauk uk hnihnak 20-nak te kha hitin a timi kha, "Maw ka Pathian, anmah thu na thlen hai lo ding maw? Ziangahtile keimah do ding ih ra hi mipi tam zet hmaiah thil ti theinak ka nei lo. Ziang tuah ding ti kan thei lo. Asinain kan mit cu na parah a fu a si," tiah a ti. Jehoshaphat ih Pathian hnenih, "Ziang tuah ding kan nei lo, Moab mi pawl in do dingin an rak ra zo. Cumi pawl ah khan ziang ti ding kan thei lo. Bawipa, nangmah na kut cak lawng kan lo thlir a si," tiah a ti. Cumi tikah Pathian an rinsan tikah, Jehoshaphat Pathian a rinsan tikah, kha thaizing ah cun nan feh ding, va suk uhla nan do ding, nan neh tengteng ding a si, tiah a ti. Ziangahtile ral donak nehnak timi cu minung ta a si lo, Pathian ta a si, ti Pathian min sunglawi sin seh. Cuvekin Jehoshaphat vekin kan mangbangnak pawl hmuahhmuah hi zumtu kan si, amah ringtu kan si ruangah amai hnenah khan amai lam hoi in, Pathian lam hoi in dil uh si, thla cam uh si ti kha netabik ih thazaang ka pek duhmi sila kan zate parah khan Pathian malsawm in sawm hram seh. Amen.